Ketua. Ni Bintal. Nah, ado ketua. Buek kancang kan boto ko, ketua. Ni Bintal. Ya. Weh, kancang. Oh, ba preman. Lah, Man. Tunggu lau. Tunggu aku dah pacik. Tu ah, tu aneh pacik tu ah. Pacik iko, Bintal, tapi Bintal kancang boto. Baserak lagi. Eh, alah, ketua. Alah. Nah, itu dak ateh ko, ateh ko ado spring bed mah. Ateh. Eh, alah. Angkot ko nak niko tadi. Itu di dalam mangalo pacik itu. Jadi itu pacik ateh tu. Takuik ko. Tibo ka muko tu tangah etek tu, apa aku, ah? Tibo ka muko tu, ah. Tabang sak batigo lai. Tanang lah, Bintal. Mafia ko mah. Mafia, mafia, ha? Iyo. Dekes palo samo mafia. Mafia, ya. Bintal. Yo, ba tu ah. Ambo mintak tolong samo Bintal lah. Ha, tu. Masalah bini ambo, Bintal. Ha, manga? Tiok malam se pulang, Bintal. Jam-jam 10, jam 11, jam 12 malam, Bintal. Ha, tu. Ha, jadi ambo mintak tolong ka Bintal. Ha. Kebetulan. Ya. Ambo bobol HP ko. Ha. Dapek nomor laki-laki dek ambo di situ, basayang-sayang, babebeb-bebeb, eh. Onde. Ndak bagarah raso ati doh, Bintal. Ba tu, preman. Ha. Nah, amuah Pak Intel, awak kok masuak. Dia masuak. Bae-bae, ya, ya, nyanyak. Ya. Bini ketua awak itu nah, Bang. Ah, lah samo preman, Bang, ah. Oh, jadi, ah. Samo-samo tolong ah, tua. Mantap. Ah, nak masuak ah. Telepon, telepon, telepon baca tu ah. Rame ah. Tua awak tu mah. Ya. Sakik ti ambo deh. Telepon, telepon, telepon gini eh. Lamak se ambiak bini urang eh. Ah, tua. Bah lah paja tu, paja tu dinyak-nyak. Ati dah teka iko dah. Mau ni tu ah. Siko tu ah. Tu ah, turun dah tu ah. Ai, sudah. Ai, sudah. Ketua. Gimana? Awak kan kini mambuek YouTuber. Jadi, lumayan lamo lah YouTuber ko, lah bara bulan ko. Jadi, kayak ketua, jadi editor, ya, betul. Pak Intel jadi ide cerita, kan, ya, tahu. Betul. Jadi, ide-ide awak ko kan ado. Ya. Lai ado ide preman ko. Ado ide preman. Bah, cek tu ah, tadi. Preman ado ide. Ku ide tu tanyo. Ndak ado ide lah. Awak tamat SD tu ah. Wah, lah tu lah. Manusah tu juo. Mat SD tu. Tamat SD nak ka buek YouTube je tu nah. Tu apo kena awak nak iyo, bah? Bapikia saketek, bapikia je pakai utak. Tanang lah tu ah, awak preman lah. Android. Lah sampai awak. Ni nyo bayar pinggang. Mano tu, ah? Kau dari mano, Intan? Tak ado lai. Urang manjua jaguang, awak jua spring bed awak lai. Di rumah-rumah urang ko. Ado tu. Itulah ketua. Di zaman COVID-19, pandemik kecek urang ko, ah. Ha. Kini ko intinyo lai halal. Buek karajoan, jan beko yang haram dihalalkan, yang halal diharamkan. Talabik bintel lah, bintel. Bakok talabik lagi cewek tua kan? Iyo, pokok e talabik lah bintel lah, awak danga-danga dari urang dulu-dulu eh. Nah, macam itu yang sabuik e doh. Tu wau sawo lai. Tu yo paniang lo ambo. Tapi ambo kalau bantuak iko Pak Intel sabuik mah, ambo pengen lo manjua apo mah. Apo tu? Mancari samuik. Buek samuik kau? Buek ka Cino. Ha, di mano? Cek deh. Cek ado. Cek dah mati. yo? Iyo, Pak Intel. Tua. Preman. Yo, Pak Intel. Yo gagah batang anai ko nak. Sabana gagah. Yo rancak, yo rancak pamandangan eh. Betul nanyo ko ah. A pengertian batang anai dek Ketua? Pengertian batang anai dek ambo. Satau ambo, Pak Intel lah. Batang anai ko mah batang aia, Pak Intel. Nah, tu. Tapi ndak batu doh. Biaso kan batang aia ko kan babatu. Batu. Nah, iko batang anai. Jadi, batu ko nyo ganti jo anai-anai. Itu nyo, itulah batang anai. Itu satau ambo, Pak Intel lah. Antah kalau lai ide preman yo, beda. Kok awak, Pak Intel. Awak yo sadang parik kini, Pak Intel. Ha. Batang anai mah. Ha. Lah tangga buah dah. Ha. Barulah batang anai ko. Yo, tau. Kan itulah. Tahu lah tu. Dah agak dah. Alah, habih buah dah. Eh, sudah ya. Kalau Pak Intel, batang anai tu, waktu zaman siko ko kan zaman kerajaan. Di siko ko ado namonyo Rajo Sampono. Rajo Sampono tu, inyo tu sebagai urang yang disagan di siko. Ha. Jadi inti percakapan awak batigo tadi, batang anai tu, yo satu desa, yo batang anai, salasai lai. Cubo ko Pak Intel tanyo tu tadi. Iyo. Penjelasannyo. Pak Intel ndak lo tantu dah. Pak Intel ndak tahu dah tu, Pak Intel tu tanyo. Lah bagi tigo sajo lai. Ayolah. Ah. Nah, siap, Paman. Jangan. Tu agak kecil lah. Eh, itu je makan ini. Itu lama lah je kecil ya. Makan tadi tu, ah. Itu di dalam mangalir kecil itu. Jadi itu lah, yakin tu. Itu apa, Bang? Maksud abang, nak nampak di siko pun nol-nol eh, Bang. Jadi nak jalan tu, Bang. Malam tu hilang, eh. Ha, tu balai. Lalu dah buat. Oh, jadi? Ambo minta tolong ka Intel. Oke, itu mangalo bunyi. Beko alo, ya. Bangko lah. Bangko bintek lah. Boleh, ha? Ya, ya. Preman tu, lain dengki. Apa tu, ah? Iyo, mande. Awak tamat SD tu, ah. Apo ado ide? SD, Pak Intel. Itu tamat SD nak ngaji itu tu lah. Tu apo ka indak? Haram.